Эмэгэт уонна харысхал уратылара. Үтүө күнүнэн мин аатым Күөрэгэй, бу блог чараас эйгэ туһунан. Эмэгэт уонна харысхал уратылара диэн эмэгэт многофункциональнай көмөлөһөөччү буолар. Оттон харысхал харыстыыр эрэ аналлаах. Эмэгэт киһи олох олорон сайдан истэҕин аайы кыаҕа улаатан иһэр. Элбэх задачаны кыайар, төлөрүтэр, толорор буолар. Эмтиир, харыстыыр баҕа санааны толорор. Хас биирдии киһиэхэ ис эйгэтигэр өбүгэтэ укпут дьоҕура талаана баар. Сорох дьон мунаахсыйан бу дьоҕурдарын талааннарын арыйбакка сылдьаллар. Бу эмэгэт кинилэргэ арылларыгар, арыллалларыгар күүс-көмө буолуоҕа. Онон бу уопсай эмэгэт ый күүһүн илдьэ сылдьар, ол аата киһиэхэ күүс кутар. Эр киһи эмэгэтэ күн күүһүн илдьэ сылдьар, эмиэ күүс кутар. Хас биир эмэгэт бэйэтэ ураты дууһалаах, майгылаах буолар. Син биир кинилэр киһи курдук буолаллар. Охтоох туһаанньыт сиэр-туом оҥороругар иччилэри эмэгэттэри иччилээн баран, эмэгэт иччитэ кэпсииллэр эбит, кэпсиир эбит. Бу маннык киһиэхэ баран эрэбин, бу манныгынан дьарыктанар, маннык талааннаах киһиэхэ, ол киһиэхэ баран көмөлөһө баран эрэбин диэн этэллэр эбит. Ол аата бу биллэн турар эйиэхэ мээнэ кэлбэт. Чараас эйгэҕэ оҥоһуллан турар. Уонна харысхал игин ыларгытыгар үчүгэйдик көрөр буолуҥ. Билигин тупсара сатаан игин араас ойуулуу игин арааһа ойуулууллар, чээрик буоллун, быһах буоллун. Эмэгэппит урууна-суруунан ДНК-ны үчүгэйгэ эрэ туттуллар аналлаах. Күөрэгэйи кытары, охтоохтору кытары бииргэ буолбуккутугар барҕа махтал буолуохтун.